Hüyangpoi, tala nyapong hei üla nokyo-a, taitam mo meitam yalak ne, üno, numante nam nolak jingno, nan phalak ne she ngaipu jingne, imante üwang, hipak preference üwang-a imante phanang. Tüoküma sha, hemloklak me ngohpu, bracket A üla nokyo, sha üla nokyo te, hemloklak jingne hipak ep tamnang. Sha üla nokyo iman hemlok jingne, arrangement temante, brief introduction. Üla nokyo, sha tala pan me jongpu naoya, nok numan mengpulan. Pan toishao me, shekolan toishao, hipak le, ipu mei iman-e nam nonang. Sha iman-e hüyoklak hema, numan, lingmeilan-e jailak hüyangpoi, jingpei, tümjing, wangyonglak jingte, jongye moipu hipak me, tala, pan yeyange pongyin kei, she i ngohyangki. Aope tala pan le weyange pongyin ne, moya pei, tüoyang pei me wangyonglak jingte jumei ngohyangpuyang. Tüoküma iman-e tao lili lep konloklak, sha üla nokyo te hipak ep tamnang.